Abalimu ba Junior Secondary nigo bagendereria okorobekana kwabo ase ekaunti ya Kisii rituko ria rero ase eiki ya kabere. Nigo abalimu abwo batebire ng'a tibari gochia kogenderera kogoya nonye nake nonye eserekari gekobang'aina ng'a bairane ase ebirasi goika omwaka ogocha nario barachie korikwa. Nigo nonye nabo abalimu abwo batebire ng'a tibakorosa korobekana ekiagera amaganerio abo baganetie nokorikwa bene gose ase enchera emanyekaine omonwe bw'ekenyamorero ng'a permanent. Nonye nabo nigo batebire ng'a babeire bakong'ainwa ase amatuko amange ase okorokwa abakoroisia chindagera ase chinyomba chie chisukuru, agotaikerania obokoreri bwabo boganeirie ase amagenderero. Moroberi o CBC nabo orachie goturuba nonye abalimu abwo ase ense ya Kenya bagendererete korobekana, onye serikali teri gochia koigwa eriogi riabo. Without having partiality that this one has served 2 years, this one has served one year, all of them this year, if the government is serious and want this education ya CBC to go on, we want them to obey the court ruling. Yes. And that's why we're here. We'll be in the streets today, we'll be here tomorrow, we'll be here the other day, until the cries of these JSS teachers is heard. We are on the streets, hatuko darasani. The data people are receiving at Hoche Wise wanatuma tuko present darasani ni uongo. Watoto shuleni hawafunzwi, walimu wako barabarani. Information number two to our esteemed elder, not secretary OU. We love your support, but be very clear. Be, have facts when you are going to speak there. We want us to be employed on permanent on, and pensionable. Hayo mambo yako ya kusema ati tupewe contract nzuri, hapana. Hayo mambo yako mengine ya kusema ati sisi wa, mkakati huko wa kuemploy walimu 26,000 we can't listen to that. Hayo mambo ya kusema ati walimu warudi darasani hadi Januari, haturudi darasani. Kitu ambacho kinatoa darasani ni barua ya PNP, hiyo ndio itatoa darasani. Be it now, be it tomorrow, tukipewa tunaingia, but we are not going minus that paper. Information number three, MPs should join us. Ama tunafikiria nyinyi ndio watu mnaenda kupewa barua zetu, mnakuja kutuuzia hapa vijijini. Join us in the streets, document us in the bill. Hakikisha kuwa walimu 46,000 wote wanaingia ndani. Hayo mambo yote, hayo mambo ya division hatutaki kusikiza. You can't divide people. We are not children of a lesser God. Internship is illegal. We have to be confirmed into permanent and pensionable. Moguls power. Jina ni Joseph Mangera, mwalimu wa JSS. Ningependa kusema kwamba serikali inasema haina pesa. Serikali iko na pesa nyingi ambayo inasema inataka kufanyia ukarabati residence za rais. Rais analala status moja.